kasihku padamu, sungguh tiada duanya di dalam dunia. Tiara masaluhuna akka ulaun di bagasan sadarion asa saluhuna di bagasan lasniroha doho di bagasan dame ima di namang ulaun peradatan di bagasan sadarion songonima pasahat tami merdongan molate tuhamuna para musik ngami. Oke, jadi songonima di hamuna amanami na tua-tua nami na tua-tua ni huta. Hami minta majo tu hamu satokin luas samu maju hami marulaun ima di nama buat tuan di godang asa totong di bagasan las niroha doh di bagasan dame ulaunon mulai sian nama muka saat tu nama ngujungi melutung adokpe akka pakateon nami akka ulaun nami na hurang lobi masih juam mahita. Songoni mau pasahat tami tuhamuna na tua-tua nami na tua-tua ni huta alau boto hami hamudo na tua-tua hamudo hula-hula nami diabing-abing kamudo hami di tonga-tonga ni huta munaon di luas samu maju hami malulaon di basa tikyon. Songoni mau pangido hami sangap tuhamuna na tua-tua nami mau late mak Bah, nga boy piton nami, bedang nami, songoni maju nong asuk sukun nami, tuhamuna para musik nami. Gabi emang, gabi. Oke, mau late mah. Mau late mah di Tuhan, mau late manang dihita sa luhuna. Mau late manang di amataraja, inata kasori pada, di bagasa tikyon, asa totok kami siapa na hasuhuton. Marpangiduan jo, mangidu maap, ati bohadon, dia kapakateon nami, dia ka pangdahon nami akan hurang lobi, asa kebeta takas kita masih jujuan. Songoni mah jauh pangidu hami sangat tua mataraja inata sori pada na pungunungan di tonga-tonga na ingananon. Di songoni mah dihamun dapat musik ngami. Gabi emang, gabi. Asa alu-aluhom mah jauh mahiriti musik mi tua mata dibatasi gonggong langit doh tano. Asa saluhu na ulaunon mulai sa nama muka satu nama ngujungi asa totong di gonggong marhiti-hiti akka alas niroha. Alu-aluh dabang mah. Maula tema nunga dia luhuk ko asim marotong rohani tuhu di bata di gongkom masa luhuk na kaulaunon mulai sana mamuka no sahatu nama ujungi asa totong di bagasan dame doh di bagasan lasniroha jadunga dia luhuk mata di bata alo luru ma tutuhatta Yesus Kristus citubus nasa jul sanin jolma yak kapak katanya dia tekan hurang asa totong ditubus tuhatta Yesus Kristus totong alo luhuk ma tutuhatta Yesus Kristus. Mula tema nungga dia luluhok ko tutuhat ta Jesus ope aluluhom ma tutor di porbadia si lehod dame dot si lolas neroha asa saluhuk na di bagasan ulonon di bagasan dame nama godang dang jadi marungut-ungut nama danak sudi akka marlas neroha alu-aluhom ma tutor di porbadia si lehod dame doh las neroha.
Maula tema hatan tua-tua madok kana syajur mula-mula syajur mula jadi mula doa kana dauli mula kana denggan mula dak pasu-pasu ope bae ma gondang mula-mula. Maula tema nunga ibeko godang mula-mula ope bae ma godang soba asa marsoba hami to amat tadi bata asa marsoba hami to amat raja inatta sori pada naliat nalulu ati boha adong dak kabakate dah humurang asa dotong dengan marsya bulan bae ma godang soba. Maula tema asi marotong rohani tuhata ditangi homma salhu nak ka hele-heleta marhiti-hiti gondang soba naung tapasaha di baca tikion ope asadotong lihat akka panggabian lihat akka parhorasan lihat akka pasu-pasu terluy ma tubuh pekanten songoni ma nang tubon hasuhuton asadotong di pasah di bata akka pasu-pasu salina marhiti-hiti lihat ka gondang lihat ope bae gondamang ma gondang liati hamu mapal jolo salam pasomone
hita kana barang gibo na suhuton. Disihitan non marmeme anak kota do parometa disime hita masih syukur nate memang itik hita ati dosur hatta teh dia mak kabatua nami. Oke malate mak. Jadi songoni mah tutu dia muna musik ngami asimalu hari Tuhan. Di pasahok ma akasalu nak kapasu-pasu. Tubuh na suhuton terlubuy ma tupengantin marhiti-hiti godang liat nong pinasahak muna. Asimalu tong dari Tuhan liat masalu nak kabanggay biadok kapasu-pasu tubuh na suhuton. Tupengantin terlubuy ma tuhabin arahmarangki songoni manang tuboru bere ibere nami. Jope dia boda bedah suhuton pajolo hamu masalah katujolo. Iya, somma hita waktu ta masih suksukan. Isomma waktu ta tu marmeme yana kota do parometa baru siapa nak sumat na parjolu ate. Oke. Jadi songoni mah dihamunang baru nami. Di napasahaton meme tu anak nami do tu paraben nami hamu mah jojolo aka hula-hula muna. Anon hula kami petik itu hamu ate. Do suruh hatang baru. Oke molate mah. Jadi songoni mah dihamuna para musik nami. Gabi At sa upasahatami meme tua enak konami doto pa nama nami asa law si somam masuksukan dia karena berhamarangki asa bedang ma godang na sapur para meme. songoni mah dihamuna bodah hasuton perlu ima pengantin ate mulut songoni pe dalan ni memenami tuhamuna di basatikyon ba lasmarohamu idope nabui di patu pahami jaka meme dok jaka papenan nami atau ngasotong asimaroh di Tuhan marhiti-hiti di tabay mah dihamuna ka pasu-pasu tudulong kamuna dabotan mul aik natiyo
tutoruak kamu na dabotan capalan na lomak. Asal otong ma, song nahat yang tua madokon dang sudah pulung dang sosakot jadi belia, dak sudah uhum nami marmeme anak dot parumain, nape akka papedan na sosadia. Matutu. Anong dope hita na bay hata di hita boda suhuton sa tapa satu guru. Sada hata mahita. Okay. Anom may julo sa pasama jutu buron. Olo. Unang gabi takkan non. Okay. Jadi songonima di hamuna buru nami, bere iwil nami, tikyaw no pasahatay ma tuhamu. Nung atong toho hape padok ni na tua-tua, parbuay di bosta hamu, nasa marlok bota, nasa lupa di hata, nasa lupa di tona, raja nami. Dinang marmeme hamu, mulo hami, martangan marsobba ma. Jadi tuk songonipan non, tangan nami, tangan marsobba raja nami. So nidok ni na tua-tua, dak sudah purung ala sosaku padia, dak sudah ni papenan nami sosadia. Oro tu peholat tangan marsobba raja nami, naboy tanpa tu pahami, las maruhani badamu, las maruhani tordimuna. Masih oro nami raja nami. Amang parmusi nami. Gabi mang gabi. Neng Roma kami marsobba, manobba-nobba hula-hula nami. Apalagi di tikyon ima, di naung majalo pasu-pasu parvokason, tulang nami dok tulang nami na poso. Asang gia marumatang kana siya itu duluan nyarion pasu-pasonnya mata di bata. Bae majamang musik. Si tortoran nami di dolo si bulbulo ni, bae joy si bulbulo ni. Sa marsobba kami tu hula-hula nami.
Waro. Nga? Jadi songoni mak raja nami. Raja di hula-hula. Itangan namar sobba. Sobba nami ma jalohamu raja nami. Dang nama kulit tami raja nami. Balia samar holit hula-hula. To ispera ko pakai hami. Tungilo pinaboy tupa natapat pahami kageleng mon. Mama sumasuma mata di bata asang kia boy tudulan nyarion. Boy yang hamu benon nami ak raja nami. Silok boti mato di hamu raja nami raja di hula-hula. Maula tema di hamuna sa luhuna raja yang baru nami. Bere ibere nami. Di bawah setikon hubungan kami do di lasni rohamunai ima dinado do hamuna makalason dinaong macalo pamasumasuan rumah tangga baru natulang muna ima yang akon nami do parumen nami rodo hamu marso baru kami saluhuna do dibek kamuna marbunga-bunga tangan nami marhite-hite ringgit na tinovani amatta pamaratai. Asyik marotong rohani Tuhan, marhiti-hiti dak kapabena munai, di baloson mo Tuhan kapasu-pasu, asang dia di pasu-pasu totong nani sakap do nakane pikiran muna, di pasu-pasu di balian gebian dari ula, di pasu-pasu di huta sirun na pinahan, horas saluh na di hak hajol maun. Songoni mau pasahatami Tuhan muna raja ng bolo nami, alay manang buha, ala nong rohamu masopa tuhami, hami pe tamama rohami di pasahatos tabi-sabi, Tuhan muna saluh na raja ng balo nami, las maruhamu. Oke, jay songonima dihita suhuton. Alay tokma mameleng tikihita, ay malutupe baru pautusak kita di pasato sabi-sabi tu beretta tu helata tu boluta las hatta te. Ay jay songonima dihamu na palmusik nami. Gabi mang gabi. Asabor hatta mi pasato sabi-sabi tu boru dohot kabir nami saluna bay ma musik na hobartusi. Oke, hasil
songoni maka raja yang baru meletuk pesongoni kadalan sabi-sabi balas marhum ope taujungi mate dus maduhata taujungi ma ate dihitaka suhutan ate songoni ma dihamuna para musik nami ate ni tua madakon ni tawe tiu binatu panuhatan bae ma si tiu ape ma tu hasatan anong permintaan sa tokin natin? Nang maradin nakakotodo buruta. Ano sa tokin mate? Mamalang tiki hita? Ulan namin sa luhut na. Sa toro sa tugijang. Parjulo sa hali, hula-hula namin, buwan nangyari namin sinaga. Buwan na tulang namin si Ringo-Ringo. Tulang namin marbon. Dohot akan na marhamaranggi. Baru tulang na poso namin. Umabi mahami tulang mo marga sinaga. Hami tadak do kamang baru manugu kamuna. Molo di haroro nami amang baru on nama haroro nami di bajumu. Itarigo yak kasibubono ni katulang mo penungan yak kawaraspir. Ison na bunon nami. Maulate ma gabi ma jalahors di hamuna hula-hula nami. Ditaringok di para masuk muna. Om majo sangobas raja nami. Jalau si somma hamuna dia bato dak kaburaspir. Maulur tadi kok dak kapasupason no ni mamarhiti dak ulus tor rabu tonggan non darong pejon nami tu hamu. Jadi ala manang ko HP ala hamudo laho masuk tu gogo di lawan nami. Bahami do mamita di panomono momu. Songoni mo pasata mi tu hamu na hulul nami. Jadi songono macara di hula nami sinaga do ka hula sa luhuna mulai sa toro sa satu kijang satu toro bae ma panomono monai. Berenamion. Unga barnatap pa kami son songom manolobi jojomu di partek kenonang moro. Nakeningani tekas do ibarik kamu ngomoro. Itik tiniwabuan ya kada tulangmu songom peraspir. Son onane ida tua hataron nai mereka moro.
Pirma puki baul-baul persalongan. Saya pirma todi, saya jam-jam mayak kamang boruku ayak ka pagomoan. So ni mak kamang boru hatan ni beraspir, bawa nak usaha tabi di pogo dia lamamu, ijolo jabu namar sangat nama tuan maulate mak kamang boru. Gabi ma jala horas di hamuna sa luhut na raja ni hula-hula nami. Ala noksahat tamu di pogo ni alaman nami. Inaroha laos isiman non godang mula-mula, disima godang soba. Laos di godang sobay, Roma kami mastoba to hamrong sa luhut na raja ni hula nami. So kung ma Panginoon nami sa punasuhuton. Gabi ang boru gabi. Jadi so ni mak, lumay madihita hula-hula, songot tulang ni beretao. Bay magodang mula-mula, bay godang soba. Padul mo to godang soba, sa borhat tayo mastoba, to raja ni hula nami. Bay damang ma. Songoni magkatulang. Gabi bang boru. Mul songoni pedala ni sobanami. Ba lasma arwani rajay. Idupe na buhay di patupahami di pasatikyon. Dalan nami marasob batuhamu. Alimar hiti-hiti sobo nami. Matangyang mamuro pa amat talibata. Asa tutikyak ka na mangihip tabe kapasupasuna di hami. Asa buhay lubi bulusong na siya ni. Meron nami pasangapok kamunak ka sa na raja ni hulun nami. Songoni pedala pasatan berdonga molate. Molate ma dirajay. Molate ma amang boru.
Hubarek kami ilas ni rohamu amang moru. Dinarohamu lumobi ma tujulu nami. Marsoba kamang moru. Jala hubarek kami ilas ni rohamu nai. Dus rohamuna. Hot na tua tapat na do tatumna rem na itahi do guguna. Marhitai ma ang moru. Ilas ni rohanami. Ala dus rohamu. Roma do botok kami. Lumobi ma hula-hula muna, manatulang muna. Ditangyak nami akamang boru. Ang giya mamariteon, ulaw muna sa daryon. Dinang mga lakboru. Bere nami di partikenon. Hami martangyang kumatari bata. Sayang giya may rumatangga na bahagay. Bere nami ng boru nami di partikenon. Di ulaw na pinukka muna. Amang boru, maulah petuk songonay tarewa, iya kapangalu si hatan na uli. Hatan na din ka, lububi sa kami katulang muna, maulah tema tuhamu kamang boru. Maulah tema. Anda soni manang dihita, lububi matulang na. Ino na tua, dang sudah purun, dosako balia. Dang sudah rohita, mamohol bereta adaya ka paradoli, lububi matulang nami. Sudah manang hita aka boru nami, amang boru nami. Ino na tua amak rere anak do ilebere. Iyon bereton, boy do bereta, boy anak ta. Kok na tua Roma hitanian pada boton ibereton songon namar meme. Hita luwi mak tulang na nang hula-hula na besalum na sonya kang bornami. Boka dos rata. Gabe masalah horas. Di partikianon laksrohan nabi. Idok na tua amak rere dak katupang. Iulaw sa daryo, dinang mangalak puro, bere nami ipatikinon. Ungaroha mo, soba, marupo kami ka hula-hula muna, kami petong kamang boru. Yung do kami ipudan ni kanututua, lakso memeyon nami, bere nami yon. Lumomi madi ulaw muna na pinapatuma ulaw sa daryon. Mona petong ang boru tong songodiin no di haroro nami. So nakatulang mo madapot to, bere nami do boru nami. Dinang majalo pemasok-masok parbagason na kinsi aljoro itu hatay marhite na posona. Las maruhani badan, las maruto demo kamang boruate. Gabe tulang gabi. Dua dak sudah purun ya sosako sopalia. Dak sudah roi mana boto bereni bado boruni bade partikidon. Nak supabenya hame katulak mu nak susah dia. Hei matutu. Molate ma gay majalo oras. Amang namaro nami. Iya. Pajol hamu salak ka pajolo. Iya. Salak kanay. Dak sudah purun ya sosako sopalia. Dak sudah rohami mata boto berenami on. Nak pebenami susah dia. Amang namaro nami. Bam majo dak pohol auso pohol kami berenami on. Ang kia mariseno gabi na nula. Sino nakara paparannya kagaleno. Benamang. Kuda pohol.
Tinahoy na tiyon na berato panuhatan. Dihami na marhula moro. Bayan masito tiyo. Padomo to hatahatan. Jadi mangulom majora jay di tempat nong isi dia hon asa ujuhan mayujok ka hula-hula nami. Gabi Gabi, ang moro. gabi. Mangurmay ta. Aso yung halakin na ka. Hula-hula na sila. Alo. Doho ang karobong sa luhuna. Tikyon raja nami. Asa masuk mahamu marapugo ni alaman. Songoni ma jojo nami. Tuhamuna hula-hula nami. Maulate ma amang boru. Tara horas. Tano ni Dege langit jinuju. Dihita marga siburian narosya pasogit lupa salaman. Dohot sian singaloba. Dohot nasian ingananon na hudapotok kami. Alani mga lasanga pami tuhamuna hahaduli. Paparan niyo pungami opuhinean na gabi. Idorohan nami raja nami. Homa na makorahon. Ala takasri dok da tua molo tinaliki na huli-kuling odol tu holi-holi. Ala hami ang gindo no nga suguton kasma damang nagabi raja panapuli. Ala ninang raja nami upasaham matu damang homa na mangkay mangkora dihita langit jinujung tanu di dege kurao damang ma upasaham tabi tu hatau tu dahahak. Kita masuk. Songoni manang dihida paparan yo puta toga raja siburian. Naro na siya sungai loba dohon na siya tupo na pasogit lupa calaman. Songoni nang paparan yo puta. Toga raja si matubang. Naro na sungai lobo dohon na siya jabi. Tarlumobi manang dihida tubuh nami. Paparan yo puta na sangap. Si matubang siang malam siap tunggu panggilan. Di somba hita boru bere nang ibebere. Nak songoni manang dihamu tulang nami. Jai huta sawit. Tulang nami silaban. Bonatar nami silaban. Nak songoni tulang rarobok nami nababan. Ako masuk ma hula-hula nami si Burian tubugo ni alaman. Bayan ma paano mo nomon na
Moro. Usojo para. Ala na uksahat ta muna di bugo nila man nami. Narohan nami asa tamama. Isomma godang mula-mula. Isomma godang soba. Laos di godang sobon. Roma hami masoba do pagkamuna raja dula nami sa luhut na. Alam ng buhabi raja nami dalan soba nami. Last rohan ni rajai. Ngoni yo pasata do malate. Diha muna hulu Mau nami. lihat madira jani amang Moro nami marganeng golan. Kami masoba do pagkamuna sa luhut na raja dula nami. Alihatan na tua madokon dang sudak pulong nang sosakok jadi balia. Dak sudak uhum nami, dok kapabenan nami, masobo to hamuna hulal nami, napyak kapabenan nami no sosadia. Matu kami majalan rin amang Moro. Ope di hamuna para musin nami. Asaboro hat nami masobo to hula-hula nami on. Bayan godak sobay. Mata majoro di sana patu tuwer mo. Majoro ito.
Dihatani nama tua dan nama dokon hatamun anak kan kerajaan yang mamboru. Ida ada sudah indah pulung yang khusus akut jadi padia. Dah sudah romar sobar aja di geleng tuk pesibenon di tangan dah sudah dia. Anggo hame madok amang boru dang dohonon nami. Ya ada takas tu di boto hami. Rohamu marsoba 10 jari-jari pas 10 sadahot si majujung uhuk do di pasah tamu akka marhitiun ni akan sinari muna tuhami raja demang asmi jamaranya mata debata marhite tang yang nami tujulan neron marliba gada madi hamuna akka dalan ya akka pangomoar raja ni amang boru ya ope raja ni amang boru kana nung rohamu marsoba tuhami raja ni hula-hula muna mar kasiburian nang sone akka tulang nami saluna ope tamama hami inain para roma mana binabi uhut marmemehe boru nami dohot hela nami alani tujulu maho boru dohot hela dasongoni manak si matua di boru nami dohot Ya, si matua di boru nami pajulamu tuh son. idea sinenggolan Uson. ho unang lari-lari ho Diot. nah Oke. oh Pajulu kita, pajulu Jobe kita, tadi pajulu. lewat kapurot tadi ya Iya. lagi nak kapawa kapanerani Oke. takas kamu tu boru tera oke jadi mau lihat mari Tuhan mau lihat manang dihita saluna tarlumo bimari hamu amang parmasin nami Diras ni rohanami na mariteo nulaw tadi baga sa tikyon. Inang majalo pardong aparsaripeon. Ima boru nami na hela nami. Inang Roma hami manami na hut marmeme. Boru nami do hela nami di sorsalhun na maraja namang boru nami. Hatani na matua reha hutangi. Asana pura doin na satoba. Kabir doin na laksandairi. Hami bomparan de punami toga raja Siburian nak toga raja Cimatupang nak songoni raja di hula-hula nami roset dia sadawalu baik dia memang musikna arang-arang tairi
Ili songonima hamur raja ni amang boro nami. Hatani nama tua do nama doko na satinau mendet tio binatu panohatan. Nunga sabi hami masih suka do masih sabi raja ni amang boro nami. Ba madi hami kota kasatan aspado matu sitio nai.